puas dub kawg. Hnub no kuv Keeb Thawj Xeeb muaj ib co lus tseem ceeb, kuv yuav los nrog nej nim no tham rau nej ib qho nim no xov xwm zoo heev. Kuv hais me ntsis tej yam qhov tsis zoo hais los yuav hais tsis tau rau nej, tab sis qhov kuv hais tau kuv yuav hais rau nej, es kom sawv daws to taub cov xwm txheej nim no yuav kawj khwb tam sim no rau yav tom ntej, es kom nej Hmoob nyob thoob ntiaj teb npaj nej lub siab khov tawv nim no los ua ib tug neeg ntawd, es txog sij hawm Hmoob lub neej yuav ib puag ncig rov qab los txog ntawm Hmoob. Kuv pib me ntsis hais txog ntawm cov xwm txheej tau ib ob hnub no, ces cov kuv tham tas li ib vij tas no. Mas hais rau nej hais tias tus xwm txheej ntawd nws pib mus ti peb sab teb chaws lawm na, sab pheej Asia ntawd. Ces cov lus thaum ub kuv yeej hais rau sawv daws hais tias nws yuav pib ib qho tuaj mus mas nws yuav kis toj kis pes, nim no los mus ti rau peb sab teb chaws tawm daj tid. Mas thaum ntawd, thaum twg qhov ntawd kub ntxhov tuaj mus ces yuav kis rau ub rau no, mas thaum ntawd mas nej lub nim no qhov rooj thiaj qhib no. Ces muab tham me ntsis, nyob li tus teeb meem nyob rau ob lub teb chaws qaum teb qab teb Kaus Lim ntawd yog ib qho tseem ceeb heev rau sab Asia ntawd. Mas luag cov teb chaws ntiaj teb no yeej pom tau tias luag yuav tsum nyob sab Asia mas luag tsum pib qhov ntawd ua ntej, mas thiaj li yuav mus rau lwm qhov. Ces Meskas muaj cov phem no thiab tsoom fwv muaj cov phem no los mus nim no tshem tawm Kim Jong Un ntawd rau qhov tias yog ib tug neeg tsis tshua nim no meej pem no, ces lawv yeej vam phem tej no ntev los lawm. Mas luag tus phem mas luag muaj plaub tsib phase hauj lwm ua na. Mas phase ib mas luag tsum keb teeb meem nyob rau sab Middle East thiab Cuba ua ntej. Ob qho no mas ob qho danger heev rau luag, ces luag tsum muab ob qho no keb dhau mas luag mam mus ruam thib ob ntawd. Mas ruam thib ob ces pib lawm, lawv pib lawm tab sis mas luag tsum li ntse ntse, rau qhov tias luag tsis ua kom npej hais tias kom nim no tawm txwm thaj tij thaj dai, tab sis mas luag yuav tshum lub dam me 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 kom tus nyob pem nws nyob tsis taus no na. Ces Meskas thiaj li nim no nrog South Korea ntawd nim no tiam ua tsov rog sab tid, mas luag counter me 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 mus, ces lawv tshum cov xwm txheej no. Ces cov pem North los yeej to taub hais tias qhov no yog tuaj rau sab tim no mus ho tsis yog nrad tuaj no, tsis yog tuaj nram South tuaj no ces luag pib maj mam ntxias cov pej xeem hauv kom puas siab puas ntsws kom lawv ntxeev no mas muab tham lo lus ntawd. Ces nyob ces nim no North Korea declare tsov rog tab sis mas lawv muab xyuas mus xyuas los tus tais rawg tsis tau tso cai rau lawv ua thiab no ces lawv tab tom evaluate lawv cov teeb meem, mas nag hmo mas lawv declare tsov rog lawm os, tsuas yog kom tsis txhob pub dhau 5 moos tsaus ntuj hnub no, hnub vas xaum no South Korea yuav tsum nim no tsis txhob mus xa ntaub ntawv los yog qhauj tawm kom pej xeem ntxeev yawg no. Ces qhov no ces lawv muaj emergency me ntsis meeting rau tom New York nag hmo 5 moos tsaus ntuj ntawd. North Korea tus thuj nyob tod los mus request kom Security Council los mus sib tham, tab sis mas Amelikas thiab UN thiab lawv twb txiav txim siab siv Article 51 lawm ces lawv tsis tuav qhov session ntawd no na. Ces no ces nyob li hnub no los lawv tham ib tav su hais txog sab teeb meem tim ub, mas qhia rau nej tias luag suspend tej ntawd lawm. Tom New York Security Council mus rau no lawv twb siv Article 51 ces tsev dawb twb siv lawm ces lawv yuav tsis los mus tham sab peace thiab security no hnyav lawm. Ces npaj no ces lawv muab qhov ntawd suspend ces lawv tsis tham na. Ces qhia no rau nej tias thaum twg yog hais tias tus tsoom fwv coj loj no los mus nias tus xwm txheej ces koj tseem yuav kom luag keb los luag tsis keb, luag twb vas pheem lawm no na. Ces qhov paub tseeb mas qhov tseem ceeb mas yog qhov no na. Mas luag thiaj li twb me qhov txiav txim siab li kuv hais ntawd, thaum lub 8 hli ntuj vas thib 1 vas thib 2 ntawd lawm, luag txiav txim siab thaum ntawd ces tsuas yog tias luag siv sij hawm seb luag yuav ua tsam ua dab tsi dab tsi xwb. Ces luag twb niaj sij cov hauj lwm no, ces luag thiaj li los mus nias Article 51 nyob hauv UN Charter ntawd los mus ua txoj hauj lwm tiv thaiv nim no tsov rog ntawd. Luag yuav tiv thaiv thiab luag yuav ua thiab no, nws tsis tias tiv thaiv xwb. Ces ua ntej ntawd mas luag cov loj nyob rau tuav koom ua ntiaj teb, luag rau nram tsev dawb ntawd mas luag tham ua ke tas luag thiaj ua. Mas luag twb xa luag cov neeg tseem ceeb sab qaum rooj qab rooj tib si mus yuj sab tid tas lawm na. Lawv mus yuj tid, lawv mus ncig tid tas. Kuv tsis hais mus tob tob qhov no tab sis mas hais rau sawv daws tias luag cov top leadership nyob hauv tuav lub ntiaj teb no luag twb mus, cov ya nyob hoom los ya npaum, cov mus hauv dej los mus npaum, ho cov mus nim no ncig cov teb chaws los mus coob heev lawm, cov qaum rooj qab rooj mus tag nrho, ib co mas twb tsis tau tau los na. Mas luag base txoj hauj lwm no rau sab pheej pheej Asia ntawd. Es kuv thiaj hais no rau nej hais tias thaum twg yog tias pib muaj kub ntxhov mas luag xyuas seb qhov twg luag pib ua ntej ces luag pib luag phej hais tias luag yuav tsum nias sab nuclear ua ntej no. Tuam thib ob ntawd na, tuam luag pib nyob sab Asia ntawd, tab sis sab Asia ntawd mas tuam thib ib mas yog luag address cov teeb meem nyob Kaus Lim ua ntej, mas luag mam qhab nias thib ob. Tuam thib ob ces nws yuav mus rau tej sab teb chaws tid. Mas qhov luag tus phem mas luag yuav coj los mus tiv thaiv tus nim no Nyhav Liab pem, tam sim no nws nti heev na, ces luag ntse ntse, luag ua ib ruam ib zug mus. Piav rau nej sawv daws, ces yog tias thaum twg yog koom ntiaj teb lawv tsis los mus siv Security Council los mus hais qhov no lawm ces rau qhov tias Meskas xij Article 51 lawm ces qhov no freeze cov hauj lwm ntawd lawm os. Ces qhov no yog qhov tshwm sim nag hmo thiab hnub no ces to taub hais tias txoj hauj lwm tus xwm txheej peb tham txog ntawd los txog lawm. Ces peb ntsia mus xwb na. Ntsia mus, kuv tsis tham tob tob tab sis nej ntsia mus hais tias nws yuav hnub puav yuav muaj tej yam tshwm sim tuaj, hnub puav nws muaj tej yam tshwm sim tuaj loj zus loj zus tuaj mus no. Mas vim qhov tias luag tus agenda, luag tus hauj lwm luag nias mus li ntawd no. Es qhia rau nej na, mas vim qhov tias cov hauj lwm, luag cov thawj neeg ntawd, luag cov coj loj no mas luag yog tus coj loj ces luag ua kom, luag ua ntse ntse, luag ua tob tob, luag tsis ua kiag rau ntawm koj qhov muag koj pom ua ntej, tab sis mas luag ua tuaj mus kom nti tsis tau no muab tham ntawd. Mas luag muaj pheem kas, luag muaj ruam ib ruam ob ruam peb ntawd. Txawm li cas los luag yeej paub hais tias luag tus phooj ywg yog tus twg xwb, luag yeej paub li ntawd. Ces luag tsis zoo ua dab tsi kom nchav thiab nrov. Mas kuv hais rau kwv tij Hmoob sawv daws na, nej cov nyob tim ub tim no tib si, especially cov nyob rau sab ntuj qub qab, nej nyob twj ywm na, nej txhob nti, ua neeg thas mab das khwv noj khwv haus xwb, tsis txhob nti dab tsi li, nyob li tus pej xeem xwb. Mas tus xwm txheej mam los tsa nej lub neej, mam los npog mam los nqos, mas nej thiaj muaj kev tawm, peb Hmoob tag nrho ntiaj teb thiaj muaj kev tawm. Nej tsis txhob lam tau lam mloog cov neeg tsis paub tab hais lus, los yog cov neeg nim no muaj pheem los mus ua tej yam nej raug kev puas tsuaj ntawd, nej txhob nti na. Mas luag nim no muaj pheem loj loj rau sab tim koj ces sab Asia tid ces peb cov Hmoob nyob cov teb chaws tawv daj tim nej, nej yuav tsum nyob twj ywm, ua pej xeem zoo, nej txhob nti dab tsi li. Ces tus xwm txheej los tig thiab los nqos xwb, txoj hauj lwm yuav mus li ntawd. Mas cov tseeb luag tsis qhia nej na, nej tsis txhob mus sib puag caj dab nrog cov cuav ib pliag nej raug kev puas tsuaj. Kuv tsuas faj li no rau qhov tias kom nej paub tias luag siv ntau yam tom txwv los mus dag nej thiab kom nej nti yuam kev ces luag thiaj zoo hlob nej los luag thiaj zoo dab nej no. Zoo li ntawd na, es kom nej yuav tsum ua nyob twj ywm, cia tus xwm txheej mam ua rau nej xwb. Peb cov Hmoob nyob txawv teb chaws los kom sawv daws to taub tus xwm txheej zoo. Yog nej lub teb chaws nej nyob no, nej cov tuaj nyob lub teb chaws, teb chaws Amelikas no thiab cov nyob teb chaws tawv dawb, nej tsum to taub tias tawv dawb yog nej niam nej txiv, yog cov yuav hlub nej, kom nej to taub li ntawd. Txhob ntxeev siab mus nrog nej tus yeeb ncuab ib txwm dab nej ntawd. Luag plhws nej taub hau tab sis luag lauj nej hnyuv ib yam no na, kom nej to taub li ntawd mas nyob twj ywm. Luag muaj luag tus yuav ua tuaj mus, tus xwm txheej yuav ua 99 percent rau nej, nej Hmoob ua 1 percent xwb. Qhov no ces cov teeb meem cov hauj lwm kuv tham rau nej tau muaj peb plaub xyoo no, mas tam no nws pib tshwm tuaj ti zus ti zus dhau kiag rau hnub no los yog lawm. Li sib tham lawv cov hauj lwm tom General Assembly tod ces to taub tias yog lawm. Mas hais rau nej na, kom peb Hmoob yuav tsum hloov siab hloov ntsws tiag tiag xwb. Nej yuav kawm tus neeg ua zoo, ua tus neeg los ua zoo xwb. Nej mam yog ib haiv neeg sawv los mus tom qab me ntsis los tsis lig. Peb txoj hauj lwm yeej mus li ntawd. Mas lub ntiaj teb no yuav hloov yuav pauv yuav nphau, mas qhov no tseeb tseeb na. Mas kuv xav hais cov lus no rau sawv daws kom nej Hmoob sov siab, txhob muaj lub siab me. Tus tseem hais li cas los yog cov tsis paub tab los cov tsis paub thiaj hais xwb, luag cov neeg paub tom ntej tom qab luag tsis lam tau lam hais lus. Vim qhov tias luag twb xa luag txhua yam txhua tsav mus yuj sab tid tas lawm ces luag twb muab lwm yam nim no kaw tas lawm, ces luag focus rau tid, me ntsis rau tom Ukraine thiab xwb. Ob qho no yog ob qho ntau xwb, lwm yam luag muab shut down tas. Ces no ces peb paub hais tias luag nim no tig tus xwm txheej lawm.